Tšau, Tom! Teeme sulle video. Teeme sulle linna ekskursiooni. Näitame sulle, et Pärnu on kõik peal oma koha peal. Ilmastik on muutunud. Ei ole muutunud. Ei ole. Kõik on sama, nagu peab olema oktoobrikuus. Jah, seda küll. Ja siis me näitame sulle, miuksed on... Jukem Pärnu siis, kui sa tagasi tuled sealt mõnusalt mägede vahelt. Kui hästi Pärnul läheb siis, kui sind sinne, jah? Jah, seda me näitame ka. Et näitame kui rõõmsad inimesed tegelikult õnnelike, on. Õnnelike, kaaskodanike ja linnlasi. Sõpru. Kõike me näitame. Näitame, millest sa oled ilma jäänud. Meil on tegelikult teiega kahju. Jah. Võt. Lähme siin edasi. Siin kohal me lõpetame. Lähme edasi. Nii, me näitame sulle nüüd esimest õnneliku inimest. Ja sõpra, kes on nii õnnelik, et siin ei ole enam. Ja varsti me jõuame tema juurde. Ja muideks, et sa teaksid, ta ei tea, et sa näed seda. Et sa näeksid, et see emotsioon on ehtne. Jah. Võt. Ja tulnud nii, kui sa siit lõinnast nagu ära läksid. Näha on meeletud rahvamassi. Ja mida me näeme? Me näeme, et AG on tühjaks tehtud. See tähendab seda, et peale seda, kui sina ära läksid. Nagu sinu ilge lõussid ära läksid, nagu kohe julgevad inimesed siia tulla, nad ei karda enam seda linna. Ja need pätid. Kuri tegevus on metsikult kasvanud. Nii et... Tühjus. Me näeme ainult tühjust. Ja et see oli tegelikult märktam, et vihje tähendab, et sa peaksid meile Norrast nüüd ilusaid juusi riideid tooma sellepärast, et sinu pärast me ei saa enam siit nagu osta neid. Karl, tõsi asi on see. Here's a few new stars, I've got two new cars, I'm with I bring from dough to broke, how would I survive? Because I think like come with me to HMP and I'll show you. Vaata, Tam, nii kui sa ära läksid, said linna pead ka aru, et see linn peab ikka nagu tuleb ilusaks teha. Seda, kui sa kole lõust on siis läinud, meil on lõpuks ameti võimalus kuskile nagu kenamate linnade edetabelisse saada. Jah. Mõnes mõttes on kurb ka ilma sinuta. Aga see on ainult mõnes mõttes. Tam, kas sul mees on? Vist ei ole. Everybody
tamm sõhtis poega nii rõõdus kohti. Mis ütlesid? Et kahju, et Tamm Stefanis ei saa minna, ta on nii õblukeseks ja ilusaks läinud. Pole üldse Tamme muudi. Räädu filmi. No nii, nüüd. Teidi. Kuule, aga me nüüd lähme ära. Meie jalutus kõik hakkab lõppema nüüd. Jah? Just. Et ole siis normaalne. Ja ära lapsi saa. Jah, sest et... Me ei taha mingid norra jõmsikad siia Eestisse. Saame aru, et see on muidugi Eesti mehed ka, enne, aga... See ei loe. See nagu... Nad on ehitajad. Aga nagu väikseid tammesid juurde saada. Siia, Pärnul ei ole rohkem tammis juurde vaja. See ei ole nalja asi, eks ole? See on tõsine probleem. Ühiskonna probleem on see. Jah. Võt. Nii et... Me lähme nüüd ära. Ole muhe. Jaa, No see! Sai. Tehti! I've been away for a year, have sway for a year. Here's a few new stars, I've got two new cars, I'm with. I've been from dough to broke, how would I survive? Because I think like. Come with me to HMP and I'll show you. Alright, God, I see you've put me with the. I know your crew stats, blood, you and your boys could never be. I don't mean TV, blood, I mean real life. I've got a turkey spreadsheet from school where cool is. No, normal, it's a good. Ootan, call me this. Tamm, sa saad nad endale.